Уол оҕону сахалыы сиэргэ-майгыга иитэр соруктаах Басхан конкурс үөрүүлээх арыллыыта буолла. Төрдүс төгүлүн ыытыллар дьыалабыай оонньууга бу сырыыга 13 улуустан 15 уол муһунна. Кыттааччылары кытта Лилия Уваровская көрүстэ. Басхан ол эбэтэр бас-көс, баһылыыр-көһүлүүр диэн суолталаах. Маннык ааттаах үгэскэ кубулуйбут бырайыак 2013 сылтан тиһигин быспакка ыытыллар. Бүтэһик сылларга күрэс таһыма үрдээн, быйыл республика үрдүнэн төрдүс төгүлүн тэрилиннэ. Сыллата дьылабыай оонньууга эдэр кыттааччы ахсаана эбиллэ турар. Ол курдук быйылгы тэрээһиҥҥэ Уһук Хоту улуустан Муоматтан Мирослав Терешкин аан маҥнайгытын холонор. Кини уол оҕо бастатан туран төрөөбүт төрүт тылын билиэхтээх диэн санаатын үллэстэр. Уол оҕо төрөөбүт тылын киэҥник туттуохтаах, билиэхтээх үчүгэйдик бу күрэхтэһиигэ аман өскө Момом улууһугар кыайыылаан буолан кэлтим. Басхан бырайыак сүрүн сыала-соруга уол оҕону өй-санаа өттүнэн сайыннарыы, салайар дьоҕурун үүннэрии итиэннэ төрөөбүт дойдуга үтүө сыһыаны иитии буолар. Уол оҕону иитиигэ уонна кини өй-санаа өттүнэн, кини дьылабыай хаачыстыбалары иҥэринэригэр сүрдээх суолталаах уонна сабыдыаллаах тэрээһин дии саныыбыт. Быйылгы конкурсу судаарыстыбаннай политическай деятель Степан Аржаков 125 сылыгар анаатылар. Икки күн устата кыттааччылар биэс түһүмэҕинэн бэйэлэрин талааннарын, сатабылларын, кыахтарын көрдөрүөхтэрэ. Кинилэри республика бас-көс үлэһиттэрэ, уопсастыбаннай түмсүүлэр салайааччылара, үөрэх тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ дьүүллүөхтэрэ. Бэйэлэрин ис санааларын, бэйэлэрин көрүүлэрин уонна билиилэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ хайдах тириэрдэллэрин уонна бэйэлэрин толкуйдарын. Күрэс бастыҥ кыттааччытыгар кылаан кыайыылаах үрдүк ааты иҥэриэхтэрэ. Маны таһынан бириистээх миэстэлэри, анал ааттары үллэриэхтэрэ. Онон уолаттар басхантан кынат анньынан, дьылабой хаачыстыбаларын сайыннаран, билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтэн барыахтара. Лилия Уваровская, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.